ครับ บัดนี้ก็ได้ นะ เลิกเวลาตี้เฮาจะได้เริ่มทำพิธี นะ สวดไขต๋าเบิกพระเนตรในเจ๊าวันนี้นะครับ ในขั้นตอนนี้ก็จะได้ขอนิมนต์พระเถรานุเถระ นะ จุดเทียนโสฬสะ พร้อมทั้งศรัทธาญาติโยมนะครับ ครับ บัดนี้ก็ขอกราบอาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธีนะครับ จุดเทียนโสฬสะเล่มหนึ่ง ครับ ลำดับต่อไปขอกราบอาราธนานิมนต์ท่านเจ้าคุณพระศรีศิลปาจารย์นะครับ จุดเทียนโสฬสะเล่มที่สองครับ ขอกราบอาราธนานิมนต์ครับ ครับ เทียนโสฬสะเล่มที่สาม ขอกราบอาราธนานิมนต์พระครูวิบูลย์สุวรรณวัฒน์นะครับ ขอกราบอาราธนานิมนต์ครับ ครับ เทียนโสฬสะเล่มที่สี่ ขอเจริญพร เรียนเชิญคุณแม่วิไล เผือกลิขิตนะครับ จุดเทียนโสฬสะเล่มที่สี่ครับ ครับ เทียนเล่มที่ห้า ขอเจริญพร เรียนเชิญคุณโยมวิวัฒน์ เผือกลิขิตนะครับ เทียนโสฬสะเล่มที่ห้านะครับ ขอคุณโยมวิวัฒน์จุดแหมเล่มเลยนะครับ เปิดนี่ครับ ครับ เล่มที่หกนะครับ ขอเจริญพรเรียนเชิญคุณโยมวรรณา โชคอุดมพรนะครับ ขอเจริญพรคุณโยมวรรณา โชคอุดมพรนะครับ ครับ เล่มที่เจ็ดนะครับ ขอเจริญพรคุณโยมหทัยการ เลิศจารุภัทรานะครับ ครับ ลำดับต่อไปเทียนโสฬสะเล่มที่แปด ขอเจริญพรเรียนเชิญคุณโยมวรรณะ ธรรมศิวาศักดิ์นะครับ ครับ เล่มที่ 9 ขอเจริญพรคุณโยมสุพรามณี ธรรมศิวาศักดิ์นะครับ สุดท้ายขอกราบอาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระศรีศิลปาจารย์ได้จุดทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหมดเลย ปิดจ็อบปีนี้เลยนะครับ ครับ จุดเลยครับ นะครับ กราบลงพร้อมกันครับ ครับ กราบหนึ่ง Iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane ārāmavatthumhi khette, bhummaṭṭhādayo catulokapālā rājā yamarājā indo vessuvaṇṇarājā ariyametteyyo bodhisattā āvakādayo ariyasāvakā ca puthujjanakalyāṇā ca sammādiṭṭhi yeva buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā ito ṭhānato yāva paramparā imasmiṃsu cakkavāḷesu devatā yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo no suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namo me sabbabuddhānaṃ dvattiṃsavaralakkhaṇo. Taṇhaṅkaro mahāvīro medhaṅkaro mahāyaso saraṇaṅkaro lokahito dīpaṅkaro jutindharo koṇḍañño janapāmokkho maṅgalo purisāsabho sumano sumano dhīro revato rativaḍḍhano sobhito guṇasampanno anomadassī januttamo padumo lokapajjoto nārado varasārathī padumuttaro saro sumedho aggapuggalo sujāto sabbalokaggo piyadassī narāsabho atthadassī kāruṇiko dhammadassī siddhattho asamo loke tisso ca vadataṃ varo phusso ca varado buddho vipassī ca anūpamo sikhī sabbahito satthā vessabhū sokadāyako kakusandho satthavāho koṇāgamano raṇañjaho kassapo sirisampanno gotamo sakyapuṅgavo aṭṭhavīsati saṅkhātā. Ime buddhā mahiddhikā karuṇāguṇasampannā sabbalokābhipūjitā. Ete dasabalā buddhā uttamā aggapuggalā tepi saṅghaguṇā āsuṃ pītiye amataṃ padaṃ. Ete buddhā atītā ca maṅgalā honti sabbadā. Aṭṭhavīsatime buddhe ahaṃ vandāmi sabbadā. Tesaṃ ñāṇena sīlena khantimettābalena ca tepi no anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Aṭṭhavīsatime buddhe yo naro saraṇaṃ gato kappāni satasahassāni duggatiṃ so na gacchati. Aṭṭhavīsati buddhaparittaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme, bhikkhave, antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te, bhikkhave, ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā, bhikkhave, majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭha ariyañcaṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā appiyehi sampayogo dukkho vippayogo dukkho yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ. Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ. Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti Yanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya manussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yadañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena Yena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmā pārisajjā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapārisajjānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapurohitā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapurohitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā mahābrahmā devā saddamanussāvesuṃ. Mahābrahmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittābhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā ābhassarā devā saddamanussāvesuṃ. Ābhassarānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittasubhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittasubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇasubhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇasubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā subhakiṇhakā devā saddamanussāvesuṃ. Subhakiṇhakānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā vehapphalā devā saddamanussāvesuṃ. Vehapphalānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā avihā devā saddamanussāvesuṃ. Avihānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā atappā devā saddamanussāvesuṃ. Atappānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassā devā saddamanussāvesuṃ. Sudassānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassī devā saddamanussāvesuṃ. Sudassīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā akaniṭṭhakā devā saddamanussāvesuṃ. Bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā gacchati. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa aññā Koṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. Dhammacakkappavattanasuttaṃ. Koṇḍañño Bhaddiyo Vappo Mahānāmo Assaji. Ete pañca mahātherā pañcavaggiye vuccare. Koṇḍañño Sārīputto ca Moggallāno ca Kassapo Kumāro Uruveḷo ca Gayā nadī ca Kassapo Pāḷado Ratthapālo ca Nāgo Aṅgulimālako Subodho Bhāradvājo ca Puṇṇo Vaṅgalī Assaji Pañcasī ca Upālī ca Sīvalī ca Gavampatī Udāyī ca Kāludāyī Lolodāyī ca Pāvalī Sabbadī Pabhaṅkaro cāpi Subhaddo Sugato-pi ca Sāgato Sodato cāpi Godato Nāgadaṇḍako Uggarevo ca Revo ca Revato ca Kaṅkālevo ca Yakkiko Sunando Nandathero ca Nandako Ānando Nandagabho Veyyāgabho ca Bhaddalāgo ca Mahānāmo Lohanāmo Saṅgāmā Cittapaṇṇamūlino Bhaddiyyathero Dāniyyathero Supāko Saṅkicca Uttarathero Sugathero Anuruddho thero Jotiyo Khemiro Vimalo Bahu Cullabhaddako Mahābhaddako Sumano ca Sonagabho ca Sonako ca Sonakanno ca Sonako Dikaccayano Vaṅkiso-pi ca sā Uppahanno Koṇḍañño Dārako Moggallājako Pākulo Rāhulathero Anāgaro ca Nārako Vappathero ca Jhajjiro Iccesīsīti sāvakā tesaṃ sīlena saṃyamena damena ca tepi no anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Buddhānussati mettā ca asubhaṃ maraṇassati. Itimā caturārakkhā bhikkhū bhāweyya sīlavā anatthavidhāraguṇaṃ guṇāttonussaraṃ muni bhāweyya buddhimā bhikkhu buddhānussatimatthito savāsane kilesesu eko sabbe ghatiyaṃ ahusu suddhasaṇṭāno pūjāyañca sattāraho sabbakāragate dhamme sabbe sammā muni sabbakālena bhuñjitvā eko sabbaññutaṃ gato vipassanādivijjāhi sīlahi cāraṇehi ca susamitehi sampanno gaganābehi nāyako samāgato subhaṇḍānaṃ amoghavacano ca so sāpi lokassa yattha sesato anekehi guṇotehi sabbasattuttamo ahu anekehi upāyehi narādhame dhamehi ca ko sabbassa lokassa sabbaatthānussāsako paggayahi siriyādīnaṃ guṇānaṃ paramo niddhi paññāya sabbadhammesu karuṇā sabbajantusu attadānaṃ paratthānaṃ sādhikā guṇachetikā dāyāya pāramī citvā paññāya tānamuttari uttari sabbadhammesu dāyāyaññe ca uttari tisamāno piṭṭhāvāsa rūpakāyo acintayyo asaraṇadāyaññe dhammakāye kathāvakati buddhā nā attupamāya sabbesaṃ sattānaṃ sukhakāmataṃ phāsitvā kāmato mettaṃ sabbasattesu bhāvaye sukhī bhāvaye niddukkho niccaṃ ahaṃ viya ca me sukhī hontu majjhattā aṭṭhaverino imamhi kārmakhettamhi sattā hontu sukhī sattā. Tato balañca rajje Devesu cakkavāḷesu jantuno samantā sattānantesu pāṇino. Sukhino puggalā bhūtā attabhāvagatā siyuṃ tathā iti bhummā ceva ariyā nariyāpi ca devā narā bhayattā tathā dassā disāsu cāti mettānussati bhāvanā. Viññāṇasubhānibhaṃ saviññāṇasubhaṃ imaṃ kāyaṃ asubhato passaṃ asubhaṃ bhāvaye ñātivaṇṇasaṇṭhānakhandhehi assayo kālakato tathā. Kāye me kuṇṇappāṇi 12 patiṭṭhaṃ api kuṇṇappacchekujjaṃ kāyaṃ nisitaṃ aṭṭharohi asuciṃ tassa kāye me kuṇṇappetiṭṭhaṃ miñhe khīmiva kāyo yaṃ asucimhi sammuṭṭhito anto asucisampanno puṇṇavaccaṃ kuṭi viya asucisaṇṭhāte niccaṃ yathā medakakkaṭṭhikā nānākhīmi vāsopakacaṇḍanikā viya gaṇḍabhūto rogabhūto vaṇṇabhūto samuccayo attekicchoti cekujjo pabhiṇṇaguṇamupamoti asubhā nā pavattati patuḷḷayā yassa yusantatiya kāyaṃ parūpamāya sampassaṃ bhāvaye maraṇassatiṃ mahāsampattisampadā yathā sattā matā idha ahaṃ marissāmi maraṇaṃ mama essati uppādeyya ca evedaṃ maraṇaṃ agataṃ sattā maraṇatthāya okāsaṃ vata ko viya essati issakaṃ anivattataṃ sattataṃ khamanussakaṃ jīvitaṃ suriyo viya dhāvati vijjulapupura ussavaṃ jararājiparikkāyaṃ ghātako va paripūtassa sabbatthapi avariyo saññamana puññiddhi buddhibhūte jinnatavāyaṃ ghāteti maraṇaṃ khippaṃ paccayānañca vegaḷāya bāhirajjhattupaddavā maramūlaṃ nimissāmi anugaṇhanti maraṇānussatibhāvanā bhāvetvā caturārakkha āvajjeyya anantaraṃ mahāsaṃvegavatthuni atha atītaviriyo cāti byādhijuti apāyā atītā appattakkā vata dukkhaṃ idāni āhāraṃ gaveti dukkhaṃ saṃvegavatthuni imāni aṭṭha patto ca sāyampi ceva imaṃ vidhiṃ yo asevate hitābhilāsī papoti sotthi vipulaṃ atha parippantho seṭṭhaṃ sukhaṃ munivaravacanaṃ sukhenāti namāmi buddhaṃ. Sattā sadā hontu sukhī averā kāyo jiganto sakalo duggando gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca namāmi dhammaṃ. Desitaṃ sattā tathā hontu sukhī averā kāyo jiganto sakalo duggando gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ sattā tathā hontu sukhī averā kāyo duggando gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca. Itimā caturārakkhā niṭṭhitā. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjā ñatveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho saḷāyatananirodhā phassanirodho phassanirodhā vedanānirodho vedanānirodhā taṇhānirodho taṇhānirodhā upādānanirodho nirodhā bhavanirodho bhavanirodhā jātinirodho jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Anekajātisaṃsāraṃ sandhāvissaṃ anibbisaṃ gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakāraka-diṭṭhosi puna gehaṃ na kāhasi sabbā te phāsukā bhaggā gahakuṭaṃ visaṅkhataṃ visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamajjhagāti. Yadā have pātubhavanti dhammā atthāpino jāyato brāhmaṇassa atthassa kaṅkhā vappayanti sabbā yato pajānāti sahetudhammaṃ. Yadā have pātubhavanti dhammā atthāpino jāyato brāhmaṇassa atthassa kaṅkhā vappayanti sabbā yato khayaṃ paccayānaṃ aveti. Yadā have pātubhavanti dhammā atthāpino jāyato brāhmaṇassa vidhūpayaṃ tiṭṭhanti mārasenaṃ sūro va ugghasayamantarikkhānti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ girimekhalaṃ uditaghorasasenamāraradhānādhidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā, yo vācano dinadine sarate matandī, hitvānanekavividhāni cupaddavāni, mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane, arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. Sā atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hohi saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ dhammasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā, tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Saccena me samo natthi, esā me saccapāramīti. Itipi so bhagavā temiyo nāma bhagavā seṭṭhaṃ vattakaṃ aramāṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā mahājanako nāma bhagavā seṭṭhaṃ vattakaṃ aramāṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Suvaṇṇasamo nāma bhagavā seṭṭho vācakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Nibbido nāma bhagavā seṭṭho vācakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhammā sammāsambuddho itipi so bhagavā. To nāma bhagavā seṭṭhaṃ vācakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Puridatto nāma bhagavā seṭṭhaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Candakumāro nāma bhagavā seṭṭhaṃ vācakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Nārado nāma bhagavā seṭṭhaṃ vācakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Vidhuro nāma bhagavā seṭṭhaṃ vācakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Vessantaro nāma bhagavā seṭṭhaṃ vācakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Siddhattho nāma bhagavā seṭṭhaṃ vācakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Dānapāramīsampanno upapāramīsampanno dānaparamatthapāramīsampanno mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramīsampanno itipi so bhagavā. Sīlapāramīsampanno sīlaupapāramīsampanno pāramīsampanno mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramīsampanno itipi so bhagavā. Nekkhammapāramīsampanno nekkhammaupapāramīsampanno nekkhammaparamatthapāramīsampanno mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramīsampanno itipi so bhagavā. Paññāpāramīsampanno paññāupapāramīsampanno paññāparamatthapāramīsampanno mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramīsampanno itipi so bhagavā. Viriyapāramīsampanno viriyaupapāramīsampanno viriyaparamatthapāramīsampanno mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramīsampanno itipi so bhagavā. Khantipāramīsampanno khantiupapāramīsampanno khantiparamatthapāramīsampanno mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramīsampanno itipi so bhagavā. Saccapāramīsampanno saccaupapāramīsampanno saccaparamatthapāramīsampanno mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī itipi so bhagavā. Adhiṭṭhānapāramīsampanno adhiṭṭhānaupapāramīsampanno adhiṭṭhānaparamatthapāramīsampanno mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramīsampanno itipi so bhagavā. Mettāpāramīsampanno mettāupapāramīsampanno sampanno mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramīsampanno itipi so bhagavā. Upekkhāpāramīsampanno upekkhāupapāramīsampanno upekkhāparamatthapāramīsampanno mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramīsampanno itipi so bhagavā. Dasapāramīsampanno Upapāramī dasa paramatthapāramīsampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhāpāramīsampanno, udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu divasaṃ, ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Yo dhīro sappaṭicchando sutto appaṭipuggalo, arahaṃ sugato loke dasahaṃ paricārako. Ye dhammā hetupubbavā tesaṃ hetuṃ tathāgato āha, tesañca yo nirodho evaṃvādī mahāsamāno, na yanti ve mahāvīrassa dhammena tathāgatā dhammena niyāmanānaṃ kausuyā vijānātanti. Adhicetaso appamajjato munino monapate susikkhito, sokā na bhavanti tadino upasantassa sattā satimato. Yo kho ānanda bhikkhu vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā dhammānudhammapaṭipanno viharati sāmīcipaṭipanno anuddhammacārī, so tathāgataṃ sakkaroti garukaroti māneti pūjeti paramāya pūjāya paṭipatti pūjāya tasmā ti ānanda evaṃ hi vo sikkhitabbanti. Yo kho ānanda mayā dhammo ca vinayo ca desito paññatto, so vo mama ca yena sattā antattā vo bhikkhave āmantayāmi vo bhikkhave udayavayadhammā saṅkhārā appamādena sampatiṭṭhāti. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ no anumodantu ciraṃ rakkhantu sāsanaṃ ciraṃ rakkhantu jinadhātukaṃ ciraṃ rakkhantu buddharūpaṃ ciraṃ rakkhantu mahābodhirukkhaṃ ciraṃ rakkhantu pāṇino amhehi anurakkhantu sabbadā sadā sotthiṃ gacchantu devatā sotthiṃ gacchantu ñātakā sotthiṃ gacchantu aññātakā sotthiṃ gacchantu no sadā. Yāvadeva ghare mahāghare rakkhantu surakkhantu yāvadeva nagare mahānagare rakkhantu surakkhantu yāvadeva sāsane mahāsāsane rakkhantu surakkhantu yāvadeva vane mahāvane rakkhantu surakkhantu yāvadeva samantāsāsino catusaccasahassāni buddhā jalāparikkhe rakkhantu surakkhantu yāvadeva samantāsāsino catusaccasahassāni dhammā jalāparikkhe rakkhantu surakkhantu yāvadeva samantāsāsino catusaccasahassāni saṅghā jalāparikkhe rakkhantu surakkhantu. Hiriottappasampannā sukkadhammasamāhitā santo sappurisā loke devadhammāti vuccare. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkamanti. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sukho buddhānaṃ uppādo, sukhā saddhammadesanā, sukhā saṅghassa sāmaggī, samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo jeṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino, vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco, rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Ārogyaparamā lābhā, santuṭṭhiparamaṃ dhanaṃ, vissāsaparamā ñāti, nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi guru upajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesadhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ, sādhu sādhu anumodāmi. Cattāro dhammā vaḍḍhantu, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. ครับ ในการอบรมสมโภชภาคเช้าวันนี้ก็เป็นอันสำเร็จเสร็จสิ้น ลำดับต่อไปนั้น ในเมตตาพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูอินทญาณรังสี ขอเมตตาพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธี ได้เมตตาดับเตียนใจ เป็นอันสำเร็จเสร็จสิ้นพิธีในเช้าวันนี้นะครับ ก็ขออาราธนาพระเจ้าพระสงฆ์ได้สวดคาถาดับเตียนใจ ตอนที่หลวงพ่อได้ดับเตียนใจนะครับ Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, sabbarogāvinimutto sabbasantāpajito, sabbaveramatikkanto yathā dīpo ca nibbuto. ลำดับต่อไปก็ เฮาจะได้เวนข้าวมธุปายาสถวาย ยกข้าวมธุปายาสก็เด้อ ลำดับต่อไปเราจะได้โยงข้าวมธุปายาสนะครับ Yo sannisinno varabodhimūle māraṃ sasenaṃ mahantiṃ vijayo sambodhimāgañciṃ anantañāṇo lokuttamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ. Sādhu sādhu. Okāsa gandhesarī sampanyuṃ พระพุทธเจ้าตนประเสริฐ ปางเมื่อเจ้าเกิดมา เป็นพญาเวสสันตรราชตนองอาจ ปางเมื่อได้สร้างโพธิสมภาร ได้หื้อตานวันละ 600,000 คำเป็นขนาด ตราบมีอายุชาติได้คาดมรณา ยิ่งเอาอัตตาตนเมื่อเกิดจุติในห้องเลิศเมืองตุสิตา 4,000 ปีทิพย์เป็นธารา ได้เสวยผลในเมืองบนเป็นขนาด ในเวไชยนต์ปราสาทอันชื่อองค์เสตุเก เมื่อนั้นเทวบุตรเทวดาทั้งหลายในกามธาตุพรหมโลกจึงพร้อมกันราธนา กราบไหว้ยังองค์พระหน่อไท้โพธิสัตว์ว่า กาโล ยันเต มหาวีรา ดูกราเจ้าตนหาทุกข์บ่ได้ มีพระญาอันมากในกาละบัดนี้ ควรเจ้าลงมาเกิดในมนุษยโลกเมืองคนเป็นต้นประเสริฐโพธิสัตว์โลก ควรจะแลว่าอันเมื่อนั้น ส่วนอันว่าพระปรมโพธิสัตว์เจ้าก็รับเอายังอาจนะกรรม เจ้าก็เล็งดูยังมหาวิโลกนกรรมห้าประการแล้ว เจ้าก็จุติจากจันฟ้าตุสิตา ลงมาเกิดในสากยราชกุล เอาปฏิสนธิในท้องแห่งนางสลีมหามายาราชเทวี อยู่ถ้วน 10 เดือนบัวละมวลแล้ว เจ้าขอผ่าสูติออกจากต๊องแม่ ไหว้หน้าเฉพาะสูติสะหนเออ Masmiṃ lokassa jeṭṭho hamasmiṃ lokassa ayamantimā me jāti natthidāni punabbhavoti ดังนี้ Ahaṃ อันว่ากู Aggā หากเป็นผู้อันยอดล้ำเลิศกว่าโลกตังสาม Jeṭṭho หากเป็นใหญ่กว่าโลกตังมวล Seṭṭho เป็นผู้ประเสริฐกว่าโลกตังมวล Jāti อันว่าการเกิด me แห่งกูนี้ เป็นจาติสุดจาติซ้อย Idāni ในกาละบัดนี้ Punabbhavo อันว่าการก่อเกิดภาวะจาติใหม่ Natthi ก็บ่มี me แก่กู Iti ดังนี้ ส่วนอันว่าเจ้าสิทธัตถกุมาร ก็เจริญใหญ่ขึ้นมาแล้ว ก็ได้เสวยยังราชสัมปัตติ มีอายุได้ 29 ปี เจ้าก็หันนิมิตห้าประการ คือว่าจาติ ชรา พยาธิ มรณะ และสมณะสงฆ์ดังนี้แล เหตุว่าสมภารเจ้าแก่กล้า ก็มาละราชสัมปัตติไว้แล้ว เจ้าก็หนีออกไปบวชแต่ฝั่งน้ำแม่เนรัญชรานาที เจ้าก็กระทำเพียรทุกขกิริยานานได้ 6 วัสสาในป่าอุทุมพราที่นั้นแล้ว ในเมื่อเดือน 6 เพ็งมาถึงดังอั้น เจ้าก็ได้รับเอาข้าวมัทธุปายาส 49 ก้อน อันนางสุชาดาหากเอามาหื้อตานแก่พระสิทธัตถ์เจ้าแล้ว เจ้าฉันข้าวแต่ฝั่งแม่น้ำเนรัญชราที่นั้นแล้ว เจ้าก็ลอยยังทะเลคำเสียแล้ว ก็เข้าไปสู่ป่าเสียงวันละหนึ่งแล้ว ยามตะวันเย็นมาถึงดังอั้น เจ้าก็ถือเอาคาเขียวแปดกำมือ อันนายโสธิยะพราหมณ์เอามาหื้อแก่ตนนั้นแล้ว เจ้าก็เข้าไปสู่เก๊าไม้มหาโพธินั้นแล้ว เจ้าก็ตัดเสียยังกิเลสธรรมหื้อเสี้ยง ตราบใดกิเลสธรรมยังไปเสี้ยงก็ไปจากลุกจากที่นั้น อันแลว่าอันยามนั้นตะวันก็ตกต่ำค่ำไปแล้ว ดังอั้นเจ้าก็ไหว้หน้าสู่ทิศหนวันออก ผาลบว่าจักนั่งภาวนาอยู่หั้น ยามนั้นเต้นแก้วก็ปรากฏเกิดมีมา Vata me vitha me ตัวเจ้าก็นั่งอยู่เหนือเต้นแก้วที่นั้น กระทำยังบารมีธรรม กำจัดเสียยังหมู่มารตังหลายไปป้ายแล้ว ตนแก้วจึงได้ตรัสผญาสัพพัญญูผ่านแผ้ว นั่งเหนือเต้นแก้วผาบไปแล้ว ยังหมู่มารก็โดยเตชะบุญสมภารนาเจ้าแก่กล้า ได้เป็นพระโพธิสัตว์นำเอาฝูงคนและเทวดาตังหลายหื้อป๊นโอฆะสงสาร หื้อได้เถิงนิพพานในอนาคตกาลอันจักมาไปหน้า พระจึงตั้งไว้ยังศาสนา 5,000 พระวัสสา เสี้ยงทุกกาลกาลี โดยอันบำเพ็ญยังทานบารมี ศีลบารมี รุ่งเรืองไลใสบ่เศร้า ตราบต่อเต้าเข้าสู่นิพพานเที่ยงแท้ดีหลี โดยมีแท้หนออริยา สัปปุริสะเจ้าตังหลาย ฝูงอันเป็นแล้วไปในกาละเมื่อก่อนแล ได้หื้อตานข้าวมัทธุปายาส 49 ก้อนแล หันมาปูนปานดังผู้ข้าตังหลาย ได้หื้อตานในวันนี้ ปุณณะเมื่อปายโลน อริยะสัปปุริสะเจ้าตังหลายฝูงนั้นได้เสพสร้างเสวยสุขอันมีในจั๊นฟ้าและเนรปานเจ้าเป๋นยอด มีด้วยประก๋านฉันใด ขอหื้อผู้ข้าตังหลายจุต๋นจุคน ได้เสพสร้างเสวยสุขป้อมเป๋นดังอั้นแต๊ดีหลี โดยดังผู้ข้าจักว่าเว้นวางต๋ามมคธภาษาบาลีว่า Sādhu okāsa mayaṃ bhante ekuṇapaññāsamādhupāyāsa piṇḍaṃ varabuddhassa sakkaccaṃ dema pūjema. Dutiyampi mayaṃ bhante ekuṇapaññāsamādhupāyāsa piṇḍaṃ varabuddhassa sakkaccaṃ dema pūjema. Tatiyampi mayaṃ bhante ekuṇapaññāsamādhupāyāsa piṇḍaṃ varabuddhassa sakkaccaṃ dema pūjema. Idaṃ no ekuṇapaññāsamādhupāyāsa piṇḍadānaṃ avecca asādhāraṇā sabbalokiyā lokuttarasabbasampattīnaṃ maggaphalaниbbānapaccayo hotu no niccaṃ. สาธุ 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 ครับ ลำดับต่อไปก็จะได้ถวายตานในงานประเวณีเดือนเก้าเป็งเฮานะครับ มีครับ จะได้ ได้ขันสุมาโคตานะ เอาไปที่หน้าหลวงพ่อเลย อันดับต่อไปจะได้สุมาโคตาน Ahaṃ vandāmi sabbavatthusattānaṃ sabbaṃ dosaṃ khamatha me bhante. Sādhu sādhu okāsa bhante ข้าแต่พระติไตรรัตนผ่านแผ้ว พระแก้วเจ้าตังสามประก๋านดีแล อันจะในวันนี้ก็หากเป๋นวันดีทิฏฐิอันวิเศษ เหตุว่าเดือนเก้าแฮม 1 ค่ำ ก็มาจูจอดลอดเถิงเถิงยังเจ้าสมณะศรัทธา และมูลศรัทธาผู้ข้าตังหลายตังสองคณะ คณะตังภายในและภายนอก หนแห่งห้องภายในไม่มี ท่านพระเดชพระคุณหลวงป้อ ท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธี เจ้าอารามธิปติวัดพระธาตุเจ้าสีจอมตอง พร้อมกับโดยผู้ช่วยเจ้าอาวาส ภิกขุสามเณรสาธุเจ้าจุตนจุองค์องค์ หนแห่งห้องภายนอกไม่มี ศิษย์สาวเจ้าบ้าน ผู้เฒ่าผู้แก่ ป้อแม่ปี้น้องมูลศรัทธาผู้ข้าตังหลาย ก็ได้ปากั๋นสะนงคงควายตกแต่งห้างดาตาน ก็แม้เป๋นก๋านบรมวลอันดีงามพร่ำพร้อมเถิงตี้จักนบนอบน้อมยื่นถวายเป๋นตาน ผู้ข้าตังหลายจึงมีบุปผาบานดวงดอกข้าวตอกดอกไม้นำสู่คันโธทกะมาใส่ไว้เหนือขันเพื่อจะขอสุมา ยังพระแก้วเจ้าตังสามประการพร้อมกับตังไตรยวัตถุตนาอันมีหลายหลากสัมปะพร้อมภาคเสียงจุอันอัน โดยดังผู้ข้าจะขอเว้นวางกล่าวไว้ยามเมื่อสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ข้าตังหลายม่อนไทย ได้ตกแต่งแห่งซึ่งของตานหล่อนมีจิตใจอันบ่จื้นบ่บานมัวมืดได้กล่าวกำลังเลิศโมโห น้ำปะโลออกปากกลัวเป็นกำอันกล้าหยาบวจีกำอันหนึ่งก็มากลัวผิดจากกองธรรม อันดีงามมีสามสิ่งคือบุพกเจตนาอันยิ่งหล่อนบ่ได้บังเกิดขึ้นแต่ในใจ มุญจนะเจตนาหล่อนว่ามีจิตใจอันบ่ขาวใสผ่องแผ้ว อัมปลาภกเจตนา อันได้หื้อตานแล้วบ่มีใจผ่องแผ้วจมจื้นและยินดี บ่มีปีติตื้นตองได้อ่วงคองด้วยโลภะมัจเฉรธรรม ศรัทธาผู้ข้าตังหลายก็มากลัวเป็นโทสนกรรมอันมาติดแปด จึงจักโกรธแขวดขอสุมาขอพระติฏฐาลัยรัตนผ่านแผ้ว พระแก้วเจ้าตังสามประการพร้อมกับตัง ไตรยวัตถุตานไพโพธิ์อนุญาตโทษหมู่เวรกรรม อย่าได้เป็นนิวรณธรรมกรรมอันแก่นกล้าอันจักห้ามฮับตับเสียยังหนตางขึ้นสู่จันฟ้าและเนรปานเสียแก่มูลศรัทธา ผู้ข้าตังหลายจุตนตนจุคนคนจุใหญ่น้อยใจยิ่งขอหื้อสมดังกำคะนิงไฟอ้างอย่าได้หล่อนขึ้นค้าง อยู่เหิงนานนั้นจุงจักมีเตี้ยงแต๊ดีหลี kāyadvāre vacīdvāre manodvāre santi ca pamādena vā asanti ca pamādena vā kāyakammena vā vacīkammena vā manokammena vā atīta paccuppannadosaṃ sabbaṃ dosaṃ khamantu no. Suṇantu devarājā brahmā yamalokapālādharaṇī cakkhutā sirimābhidhānā bhummākā rakkhā tassa sete. Tasmā tumhehi anumodamanā bhonto devasaṅghayo. ฟังละ ฟังละ หมู่เทพดาวพรหมผืดดาวเขตคงคายธรณีแผ่นพื้นหทัยอากาศกว้างโกศสังขยาภัยพนม เล่นพืชกลมอันดาวด่านดงลีตังนาทียันนำทุกเถื่อนธรรมสาระสาลีตังเสนยาและวลีตังกิริปปะเตนา นาคุณเทอสุเรอันมวลมากกุมพันกันธรรมปยักตังอารักษ์มเหสีไตรลาเมืองอเวจีธิราชเท้ายมพิบาล เท้าจตุโลกบาลตังสี่จอมเจื้องเงาราชองค์อินทร์อมนุษยโลกหมู่เมืองลินอมรินทร์จันทร์ฟ้าชะกามา ผู้ข้าอังเจิญแล้วทั่วตังโขงโสรสะแผ่ถึงพรหมมวลมากทลาบต่อเต้าจันเนวสัญญา ผู้ข้าย่อยกมือ 10 นิ้วตั้งหว่างคิ้ว กายเกศาขอจุงคอยทิพทวลา เยาะยองเยี่ยมกับวันตียออัญจุลีพิหวันไหวโมทนา ซึ่งวรขีญาตานแห่งเจ้าเก้าเงาสมณะศรัทธา และมูลศรัทธาผู้ข้าตังหลาย น้อยตี้ข้ากาละวันนี้นั้น จุ่งจักมีเตี้ยงแต๊ดีหลี Yo sannisinno varabodhimūle māraṃ sasenaṃ mahantiṃ vijayo sambodhiṃ mākañciṃ anantañāṇo lokuttamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ taṃ paṇamāmi dhammaṃ taṃ paṇamāmi saṅghaṃ. Sādhu sādhu okāsa bhante. ข้าแด่พระติไตรรัตนผ่านแผ้วพระแก้วเจ้าตังสามประก๋านดีแล จะในวันนี้ก็หากเป๋นวันดี ทิฏฐิอันวิเศษ เหตุว่าเดือนเก้าแรม 1 ค่ำก็มาจุจอดลอดเถิงยังเจ้าสมณะศรัทธา และมูลศรัทธาผู้ข้าตังหลาย ตังสองคณะคณะ ตังภายในและภายนอก หนแห่งห้องภายใน มหามีต้านพระเดชพระคุณหลวงป้อ ต้านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธี เจ้าอารามมาธิปติวัดพระธาตุเจ้าสะหลีจอมตอง เป๋นเก๊าเป๋นประธาน พร้อมกับโดยผู้ช่วยเจ้าอาวาส ภิกขุสามเณรสาธุเจ้าจุ๊ต๋นจุ๊องค์ องค์หนแห่งห้องภายนอกไม่มี สิบสาวเจ้าบ้านผู้เฒ่าผู้แก่ ป้อแม่ปี้น้องมูลศรัทธาผู้ข้าตังหลาย ก็ได้ปากั๋นสะนงคงควาย ตกแต่งแป๋งพร้อมน้อมนำมายังตุปะบุพาละ ราชาดวงดอกข้าวตอกดอกไม้ มาวางไว้เป๋นก่อนหน้า แต่งนำตานมีตังเครื่องกัปปิยะภัณฑาตาน มวลฝูงนี้ล้อมมาทะปันนาตังไว้ ตัดกั๋งกองสองหน้าแห่งองค์พระแก้วเจ้าตังสามประก๋าน เปื้อว่าจักมาสะสางวางเวรเกณฑ์หื้อเป๋นอุตตมตาน ถวายแด่พระแก้วเจ้าตังสามประก๋านว่าสันนี้เตี้ยงแต๊ดีหลี ขอองค์พระแก้วเจ้าตังสามประก๋าน จุ่งมีธรรมะเมตตาอวยนาเอ็นดู คุณาปฏิกาหารับเอาแล้ว เปื้อหื้อสมดังกำมักกำผาถนา แห่งสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ข้าตังหลาย ในนั้นจุ่งจักมีเตี้ยงแต๊ดีหลี โดยกุศลบุญญาภิรวยสีอันนี้นา มีมากสมณะศรัทธา และมูลศรัทธาผู้ข้าตังหลาย ต่างต๋นต่างคนหากกระตำได้แล้ว จักขออุทิศถวายฝากไปหา ยังเตวบุตรเตวดาอันรักษากู้เกหะยาวเรือน เตวบุตรเตวดาอันรักษาแม่น้ำและฝายเมือง อันรักษาเจนเมืองคงเขตห้องพรำเตดต้องกู้อาณา เตวบุตรเตวดาอันรักษาศาสนา เสี้ยงจุติอันรักษายังวัดพระธาตุเจ้าสีจอมตอง ตัดตี้นี่เป๋นเก๊าเป๋นประธาน ตังเตวบุตรเตวดาอันรักษาพระอุโบสถและหอลง อันรักษาประตูโขงและรักษายังพุทธปิมปาสารูปพระพุทธเจ้า เตวบุตรเตวดาอันรักษาเนื้อรักษาต๋น ตุ๊กมาดมือบ่ไกลกลา เตวาพรหมา ฝูงเตเวทองค์วิเศษสุดสงวน มียศศักดิ์สัมปรมวล อากาศกว้างโกศสังขยา ฝูงอยู่ไกลและอยู่ไกล ตุ๊กต้นไม้และลูกข่า มียศศักดิ์ต่างๆ นานา เยาะเหยียบย่องย่องพิมาน จตุโลกสี่องคาร ธรณีนุจจนาถ ตังอมนุษยชาติ วิจาทรไปต่ำต้อย ตังนาคน้ำหมู่นาคีธรณี หมายเมียดม่อนตักขิโน ตังเตปาและยักโข ฝูงเป๋นบ่าวแก้วปริสา มีความสุขมากนานา อยู่จ้วยกำเติมสมปานพระเมตไตรโพธิญาณ จงทราบแจ้งโมทนาในหนังสือ 32 ตน จุงมากดเอาลายหมายเอาจื้อ ยังสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ข้าตังหลายลงไว้หน่อย สุวรรณปัปปตาหลาบลั่นคำ หื้อนำไปถวายแด่พระเจ้าฟ้า หื้อได้น้อมหน้าโมทนากุศลบุญญาลอยสีอันนี้นา สมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ข้าตังหลาย หากกระทำได้แล้ว จะขออุทิศถวายฝากไปหา ยังอดีตเจ้าอาวาสผู้ได้มรณภาพแต่เดิมมา หมายมีพระสารีปุตตะเถระเจ้า และพระเทพกุลเถระ พระธรรมปัญโญเถระ พระอนันตเถระ พระเหมปัญโญเถระ พระญาณมังคละเถระ พระพุทธเตจะเถระ พระอรัญญวาสีเถระ พระธรรมคิตตาเถระ พระอัยยกัปปะเถระ พระสิริ วิปุญญมหาศีลปัญโญเถระ พระมหาสังฆราชา สัทธรรมทัสสี พระสังฆราชา ญาณมังคละ พระมหาสังฆราชา ชวนะปัญโญ โสภิ ชิตินทริยวังโส พระมหาสามีคณาจิตตา ตลอดเถิงครูบาปุทธิมาวังโส ครูบาเจ้ามหาวัน พระครูพุทธศาสตร์สุประดิษฐ์ ท่านพระครูสุวิทยธรรม ตลอดเถิงยังพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคล และภิกขุสามเณรเจ้าผู้ได้มรณภาพจุตนจุองค์ในวัดพระธาตุเจ้าสะหลีจอมทอง บ่เต้าแต่นั้นขอถวายกุศลบุญกุศลอย่างนี้นา หื้อยังป้อแนนอาจารย์กรรมการ ศิกขโยมจุผู้อันเกยอุปถัมภ์ยังพระมหาจินธาตุเจ้าสะหลีจอมทอง ตี้ได้ล่วงลับมรณาไปนั้น จุ่งจักมีเตี้ยงแต๊ดีหลี โดยกุศลบุญญาภิรอยสีอันนี้นา มีมากใสจุ่งหื้อได้ตุ๊กเตปา มากมวลมีนักพูดไอส่วนสะหลี มวลเมฆนาลายลม เตปาตี้แต่แผ่นดินลอดเถิงพรหมโมตันตู้จื้นเจยจมบุญนี้ผายแผ่พานีสาวเจกลึกรอยสีอภิมันมี จุตนเลยบุญนี้จงสถิตเจยจมจื้นสังสว่างใจละวิจันโต ภุมโม ปุถพันสุขเสาลาหูเกต อันอยู่ในทวารตัสสะ 12 รอยสี โดยบุญพิสารทุกพิมานมากมวลมี จะนะนกจะนะนีตังปู่ย่าอันเป็นเจื้อเจ้าและตายาย ตังแม่ป้าปี้น้องนาหมู่ลุงอาว ตังลูกหลานสืบขาขาวติดขาเนื้อเนืองปงปอนปรโลกผีลาลอยฝูงตายไปอเนกนาน บุญนี้จุ่งเติงตันทั่วทุกผู้ภาพเสวย สวรรค์แสนโกฏสุดไปบน มีเนวสนไปต่ำใต้ลอดอเวจีโกฏเป็นแดนลวงกว้างอนันตา สัตว์นันนามากเหลือแสนเสวยสุขอย่าเคิงแกนบุญนี้ผายแผ่พาลง สัพเพปิสัตตาอเวลา จื่นเจยจม ฝูงสัตว์ใดใดสุขสมฤทธิรอด ฝูงสัตว์ฝูงเสวยสะหลี ฝูงสัตว์อันต้องทุกข์โทษพาหมดแล้ว จุ่งยินดีบุญญาภิรอยสีลับรอดเสียงจุตนจุตัว สัตว์นันนาอย่าได้กาดได้กานอน จุ่งจักมีเตี้ยงแต่ดีหลีจริงทุกวัง เรียนเชิญทุกท่านตั้งนะโมแล้วก็กล่าวคำถวายพร้อมกันเลยนะครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imāni mayaṃ bhante bhattāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni bhattāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับซึ่งภัตตาหาร พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ ครับ ลำดับต่อไปนั้นก็เกล้าขอในเมตตาพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธี ได้เข้าน้อมถวายที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูอินทญาณรังสีประธานสงฆ์ จากนั้นขอในเมตตาพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระศรีศิลปาจารย์ ได้น้อมนำถวายนะครับ ท่านพระครูโสภณสุวรรณาธร ท่านพระครูสังฆรักษ์สมศักดิ์ฐานวโร แล้วก็ลำดับต่อนั้น รวมถึงคณะกรรมการเจ้าภาพสังฆทาน ได้ร่วมทำบุญกันนะครับ ได้เข้าประเคนโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ เจิญคณะศรัทธาเฮากรรมการ ตั้งพ่อจายเฮาพ่องนะครับ รับหน้าพระเจ้าพระสงฆ์ เจ้าภาพสังฆทานนะครับ เข้ามา เข้ามา ให้จ่ายค่าตังค์นักหน่อย กินแล้ว ศรัทธาเฮาที่มีน้ำหยาด เตรียมน้ำหยาดนะครับ เอาพร้อมกันแล้วเนาะ ก็ศรัทธาญาติโยม ทุกทิศทุกหนทุกแห่ง มาร่วมทำบุญในวันนี้ ก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในอำเภอจอมทองเฮานี่ หรือทั้งประเทศก็ว่าได้ ว่าพระบรมสารีริกธาตุที่จริงๆ จังๆ ที่มีประวัติสูง มีประวัติยาวนานมา ตั้งแต่เกิดมาก็ได้มีมาอย่างนี้แล้ว ก็ศรัทธาทั้งหลาย วัดพระธาตุศรีจอมทอง ครูบาอาจารย์ ท่านเจ้าคุณทั้งหลาย และท่านมหาพระสงฆ์เจ้าทั้งหลายที่อาศัยอยู่ในวัดพระธาตุศรีจอมทองนี้ ก็ด้วยบุญบารมีของพระธาตุเจ้า ได้ปกปักรักษาดูแล เพราะฉะนั้นพระสงฆ์องค์เจ้าในวัดพระธาตุนี้ จึงมีศีลสมาธิปัญญาดี ด้วยการรักษาศีลเมตตาภาวนา ศึกษาเล่าเรียน จนถึงที่สุดแห่งการศึกษาพระยกเก๊า อันนี้ก็เป็นบุญคุณของพระบรมสารีริกธาตุนี้ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปกครองดูแล ให้ได้สำเร็จผลประโยชน์ทั้งหลาย อันนี้อาตมาภาพก็ตั้งแต่เป็นละอ่อนมาแล้ว ก็ได้ร่วมกับเพื่อน เจ้าคุณสุวรรณ นโมลี หมู่พระสงฆ์องค์เจ้าเฒ่าๆ แก่ๆ ที่ล้มหายตายจากไปนี้ ก็ได้พบได้ปะได้หัน ท่านทั้งหลายเพื่อนได้ปฏิบัติมาอย่างนี้ มาถึงปัจจุบันนี้ ซ้ำมีการเคร่งครัดปฏิบัติยิ่งๆ กว่าเก่าต่อไป อันนี้ก็ขออนุโมทนาในส่วนบุญกุศลของพระสงฆ์สามเณร และศรัทธาญาติโยม ผู้เฒ่าผู้แก่ เด็กละอ่อนที่มาร่วมกันช่วยกันทำการงานนี้ให้สำเร็จไปด้วยดี ทุกปีทุกปี บ่มีน่าจะเปรียบเทียบได้ ก็ขอบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้ปฏิบัติมานี้ จงคุ้มครองท่านทั้งหลาย พร้อมด้วยญาติพี่น้อง สามีกาภรรยา ลูกเต้าหลานเหลน คืออยู่เย็นเป็นสุข มีอายุมั่นยืนยาวตลอดไป ดังพรจะได้ผ่านเป็นภาษาบาลีต่อไปนี้ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Agga tato vippasannaṃ aggaṃ dhammaṃ vijānataṃ agge buddhe pasannānaṃ dakkhiṇeyye anuttare agge dhamme pasannānaṃ virāgūpasame sukhe agge saṅghe pasannānaṃ puññakkhette anuttare aggasmiṃ dānaṃ dadataṃ aggaṃ puññaṃ pavaḍḍhati aggaṃ āyu ca vaṇṇo ca yaso kitti sukhaṃ balaṃ. Aggassa dātā medhāvī aggadhammasamāhito devabhūto manusso vā aggappatto pamodatīti. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Sādhu, sādhu, sādhu. ขอเชิญทุกท่านได้เจริญเมตตาภาวนาเหียสะบือสกำนะครับ เพื่ออุทิศส่วนบุญกุศลที่เราได้ตั้งจิตตั้งใจกระทำบุญในวันนี้นะครับ ครับ พอสมควรแก่เวลา และเชิญทุกท่านได้ร่วมกันแผ่เมตตาวันตาหลวงวันตาน้อยเป็นลำดับสืบไปนะครับ Idaṃ dānakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ sīlakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ bhāvanākammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Yaṅkiñci kusalaṃ katabbaṃ kammaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sabbasattānaṃ sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe ñātikā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe aññātikā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbasampattīnaṃ tu vo. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi guru upajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke Loke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. เชิญทุกท่านได้วันตาพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูอินทญาณรังสีพร้อมกันนะครับ Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Cattāro dhammā vaḍḍhantu, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu sādhu sādhu. ครับ เจ้าหน้าที่ ขอเอาพานเจิญมาครับ เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ตางหน้าศาลากำนึ่งนะครับ รถที่กีดขวาง พานมีนี่อ่ะ พานขอตาตะคืนนี่ครับ พานมีไหน ปิดปุ๊ดเลย ปุ๊ดอะ พานเงินน่ะ ตาย ดาแล้วมี